pini dak Dongkamukam Forest IB along Karbi Rong Asar Amei pen West Karbi Anglong an chingrumsi nelitum bang pharo bak sose rong asar nelitum chetong pen pini nelitum leadership training mate seke nelitum chipipon. Labangso aseke nelitum kachipipon nangkok lake lapu helo. Nelitum rong asar atum pini arni pinpo pen habe pen nelitum aphan rong asar aphan poho nangphungdet, customary law aron pen nelitum aphan nangpidet pen aphi puthot nelitum aphan government pen ta, governor pen nelitum aphan pini arni approval nangpisi nelitum aphan rong asar pu nanghok pamelo. Lasi pini arni nelitum dak Karbi akhei along kechok kechokche atum aphan kenep nangji, lapen kechok kechokche along kelangdun nangji, kangsaidun nangji abangke nelitum Karbi Rong Asar Amei atum authority do pamelo. Lasi labangso authority kedo alongsi nelitum rong asar atum kosonsi nelitum rong rup kacharipon nangji ma, lapen kedo kethak kosonsi kachepangthirji ma, lapen nelitum Karbi akhei along hamphang kapameji aphan, khei along aketer anta nelitum kapaveji aphan labangso abangke pini nelitum seke chipipon pamelo. Pen non ephrang abangke nelitum Karbi akhei ahamphang along ke bisar kidar pen chenglok, lapen ke mek langno no langno pen chenglok, kaprek kaprek asai do anta rong asar atum bisarpon pamepo, lapen ke tongsekot abangke customary law aphan arkan pong pen thana FIR kipi abangke ington nangpo pusi pini nelitum labangso amei along pen training chipipon, seke chipipon. Lapen ke nelitum ingtangkring pen lapen sikjit pen kachingvaipon alam ke lapu helo. Kedamtang chiklo jon throksi nerkep pen nelitum Karbi Rong Asar Amei atum KSA ro pho pen irovet kapamanji labangso alam ta pini nelitum sikjit pen chingvaipon nangkoklo. Athema kedamtang anta nelitum rong asar atum aphan, saru sar-eng atum aphan, KSA ro pho atum nelitum aphan aduk nangkanghoi. Nelitum aphan aphong aphong meeting kedo, lapen angton a-KSA atum kachekroikre lapu ke kali, kekroitang atum aphan nelitum puitungte, bonsita kekroikre atum, ebahak atum dokok atum aphan nelitum pini labangso amei pen nelitum pangdakpon pame, kekroikre atum aphan ke nelitum rong rut kelut abang ta nelitum khangpon nangkokpo. Lapen labang ke rong asar atum chelangdun pameji, kekroikre atum ke KSA pu chekrong longle pusi nelitum pini labangso amei pen nelitum cheparaipon pame. Athema pi apotlo cheparaipon nangkok ke KSA ke alanglitum a-property kali, apo akhei kali, api akhei kali, lake khei pensi kethur ahormu penak, lasi kachingrumpet pen akachesong ke kopilo akaheno kedo ke. Alangtum chingrum nangji ke ante, chingrumpet non, alanglitum khei along a-issue kopima kedo, sarpi sarpo pen chenglok, kebi kethe atum ke alanglitum KSA atum aphansi cholang phrong penak. Lasi alanglitum pen chingrumlo pulote, alanglitumsi lo kethek atum, alanglitumsi pirthe ju-et atum, akesar atum anta alanglitumsi ka-orapon nangji atum. Pi apotlo ante alanglitum pini arni chingrum thekthedet, lapen alangtum maiphu puno kongchunbang puno, pi apotlo bang pho throk alanglitum kedo nangji ke. Lasi pini arni rong asar atum kapangrum ke, rong asar inut arong asar along ke aphi bang pharo do. Lasi rong asar atum si bang suri pute, bang suri kep. Rong asar si bang suri pho throk pute lake Karbi Anglong angkang amonit atumsi lake support. Nelitum Karbi Rong Asar Amei jet pu alam kali, pini arni KSA chingrumri pu bang komatsi kedo ave. Lasi KSA ke chingrum nangpo pusi Karbi akhei along kethek kere atum pen chenglok, kebi kethe atum anta bang ningje hur. Tangte kopi apotlo labangso alam bang arnivang social media along chingrumnon chingrumnon pu anuttin ketokpre along ante alanglitum KSA la kachingrum aning hanghe atum theklongledet ma. Pini arni alangtum theklong nangle, lasi lason atum aphan ke hamphang along masi mo kedamtang, non kevangji abang ke kachingrumre atum aphan ke sorvek nangji pusi nelitum rong asar amei pen sodak pen KSA kachingrum kangtungte atum aphan pini jongponlo.